Acha, norokni oro tini invitation manjak sabo tong? Chwng tini oro invite khaijak chini 43 Korbukni chini man gwnang MLA Sanjay Manik Tripura chwng invite khaijak. Chwng tini belai tongthoklai, chwng tini Bijoy misil chani jolai tongo, joto ready chwng tabok. Tamani hinmale chwng eto bosor kuno party ancholik ni eko ekhlai 13ta seat manya kho. Mo ekta itihas record sakhi tongnai je goto 30 bosor sorkar Congress, 25 bosor sorkar CPM, bok phano je Bidhan Sabha o je second position thangmaya, chwng sutto ancholik party Tripura Motha chwng tini second position tongmani bai chwng tini belai tongthoklaijak. Bini bai chwng tini joto prostut chwng alondo upobhog khaini bagwi. Bini bai ang jotono sani muchungo je chini Bijoy misil pandago joto kasa kurmo joto takhuk bukhuk jati dhormo nirbisese phai manjak phaini bang jotono bai kobogo. Acha, norok oro wa kotor kotor tangnai tongo, abo saboni chubachu manwi norok aswk Bijoy misil kotor khaina nai tong, saboni? Chwng tini oro chini Tiprasa thansani manwi no hamjagwi chwng joto borok chubachu rwjak, o chubachu bai chwng tini ei program chenglai tongo. Nini sinimung? Ani sinimung khe Donsen Tripura. Hambai.